Ti Naimbag a Damag a kas insurat ni San Mateo, Kapitulo 6. Ti Pananglimos. Kitaenyo ta diyo pagpasindayag ti panangaramidyo iti naimbag kadagiti tattao, ta no kasta ti aramidenyo, dinakayto gungganaan ni Amayo sadi langit. Ngarud, no mangtedka ti tulong, dimo iwaragawag a kas iti ar-aramiden dagiti aginsisingpet iti uneg dagiti sinagoga ken dagiti kalsada. Aramidenda daytoy tapno dayawen ida dagiti tattao. Laglagipenyo nga inawatdan ti gunggonada. No manglimoska, mangtedka a saan a maammoan uray ti kaasitgan a gagayyemmo, no di ket aramidem a sililimed. Ket ni Amam a makakita iti aramidmo a sililimed, gunggonaannakanto. Ti panagkararag. No agkararagkayo, diyo tuladen dagiti aginsisingpet. Igagarada iti agtakder, ti agkararag a sitatakder kadagiti sinagoga ken kadagiti lanlansangan tapno makita ida dagiti tattao. Laglagipenyo nga inawatdan iti gunggonada. Ngem no agkararagka, sumrekka iti kuartom, irekkekmo ti ridaw. Saka agkararag ken ni Amam a di makita. Ket isu a makakita kenka nga agkararag iti nalimed, gunggonaannakanto. No agkararagkayo, diyo ulit-uliten dagiti awan serserbina a sasao, kas kadagiti pagano a mangipagarup a maipangagda gapu kadagiti atiddog a kararagda. Diyo tuladen ida, ta ammon ni Amayo kadagiti kasapulanyo, sakbay nga agdawatkayo kenkuana. Kastoy ngarud ti panagkararagyo. Amami sadi langit, madaydayaw koma ti nasantoan a naganmo. Umay koma ti pagariam. Matungpal koma ti pagayatam ditoy daga a kas sadi langit. Itedmo kadakami ti taraonmi itang aldaw. Pakawanennakami kadagiti basbasolmi, a kas iti pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam iturong iti nakaro a pakasuotan. Ilisinakami ketdi iti managdakdakes. No pakawanenyo dagiti nakabasol kadakayo, pakawanennakayto met ni Amayo sadi langit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kadakayo, dinto met pakawanen ni Amayo dagiti basbasolyo. Ti panagayunar. No agayunarkayo, dikay agparang a naliday a kas kadagiti aginsisingpet, ta agpamarangda a nakakakaasi tapno maammoan dagiti tattao nga agay-ayunarda. Laglagipenyo nga inawatdan iti gunggonada. Ngem no agayunarka, agdiram-oska ket sagaysayam ti buokmo tapno awan makadlaw nga agay-ayunarka. Ni laeng Amam a di makita ti makaammo, ket isu a makaimatang iti aramidmo a nalimed, gunggonaannakanto. Ti kinabaknang idiay langit. Dikay agurnong iti kinabaknang nga agpaay kadakayo ditoy daga, ta ditoy dadaelen ti sanga ken lati, ket serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnongkayo ketdi iti kinabaknang nga agpaay kadakayo sadi langit, ta sadiay saan nga agratik ken aglati, ket saan a serken ken takawen dagiti mannanakaw. Ta no sadino ti ayan ti gamengmo, adda met idiay ti pusom. Ti silaw ti bagi. Ti mata ti pannakasilaw ti bagi. No nasalun-at ti matam, nalawag ti entero a bagim. Ngem no saan a nasalun-at ti matam, nasipnget ti entero a bagim. Isut' gapuna a no nakudrep ti silawmo, anian a kinasipnget. Ti Dios ken ti sanikua. Awan ti makapagserbi iti dua nga apo, ta guraenna ti maysa ket ayatenna ti sabali. Wenno agserbi a sipupudno iti maysa ket umsienna ti sabali. Diyo mapagiddan a pagserbian ti Dios ken ti sanikua. Dagiti pakasikuran ken pakadanagan. Daytoy ti gapuna nga ibagak kadakayo a diyo pakadanagan ti pagbiagyo, no ania ti kanenyo ken inumenyo, wenno ti lupot a pagkawesyo. Saan aya a napatpateg ti biag ngem ti taraon? Saan aya a napatpateg ti bagi ngem ti kawes? Kitaenyo dagiti tumatayab, dida agmula, dida agani, dida agipempen iti kamalig, ngem taraonen ida ni Amayo sadi langit. Saankayo aya a napatpateg ngem dagiti tumatayab? Siasino kadakayo ti makapaatiddog ti biagna babaen ti panagdandanagna? Ken apay a pakadanaganyo ti pagan-anay? Kitaenyo ti panagdakkel dagiti lirio iti tay-ak. Dida agtrabaho wenno agabel. Ngem ibagak kadakayo nga uray ni Solomon iti amin a kinabaknangna, awan kawesna a napinpintas ngem iti uray maysa kadagitoy a sabsabong. No ti Dios kawesanna dagiti ruot iti tay-ak, ruot nga adda ita ket inton bigat maisungrod, saan aya a nangnangruna a kawesannakayo? Nagbassit ketdin ti pammatiyo. Isut' gapuna a dikay masikuran, diyo kunkuna, "Pangalaanminto ngarud iti kanenmi, wenno inumenmi, wenno kawesmi." Dagitoy ti pangpangruna a biroken dagiti Hentil. Ammo ni Amayo sadi langit a masapulyo amin dagitoy. Ipangpangrunayo ketdi a biroken ti Pagarianna ken tungpalen ti pagayatanna, ket itednanto amin a kasapulanyo. Isut' gapuna a diyo pakasikuran ti agpaay kadakayo inton bigat, ta ti sumaganad nga aldaw, adda bukodna a parikut. Umdasen ti parikut ti maysa nga aldaw iti dayta nga aldaw.